Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Wali Kota Banjarmasin wan Wakil Wali Kota Banjarmasin mewisuda sebanyak 1.327 santri wan santriwati dalam wisuda akbar ke-32 santri TK atau TP Al-Quran BKPRMI wan TPQ LPTQ Banjarmasin tahun 2019 di panggung utama Balai Kota Banjarmasin. Banjarmasin menjadi salah satu kota di Kalimantan Selatan nang melaksanakan wisuda akbar terbanyak di Provinsi Kalimantan Selatan. Wali Kota Banjarmasin wan Wakil Wali Kota Banjarmasin mewisuda sebanyak 1.327 santri wan santriwati dalam wisuda akbar ke-32 santri TK TP Al-Quran BKPRMI wan TP LPTQ Banjarmasin tahun 2019 di panggung utama Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Marta Dinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Kamis 26 September 2019. Jumlah santri 62 orang. Utusan unit 264 Az-Zahra Yasmin, utusan Banjarmasin Selatan, dengan peserta empat orang. Utusan 202 Ashabul Maimanah, Banjarmasin Selatan. Jumlah santri tiga orang. Utusan unit 250 Sabilal Muktadir, Banjarmasin Selatan, jumlah Ketua DPW BKPRMI Kalimantan Selatan, Hermansah, menyatakan Banjarmasin menjadi salah satu kota di Kalimantan Selatan nang melaksanakan wisuda akbar terbanyak di Provinsi Kalimantan Selatan. Hadirnya santri wan santriwati di Banjarmasin merupakan suatu prestasi nang membanggakan untuk terus membina generasi Qurani di banua. Hermansah sangat mengapresiasi kuitan bubuhan santri nang terus memberikan dukungan penuh wan melakukan upaya pembinaan kepada anak-anaknya dalam belajar Al-Quran sebagai pedoman sehari-hari, sehingga kegiatan TK TP Al-Quran di Banjarmasin semakin maju. Hermansah pun mengucapkan terima kasih kepada pemerintah Kota Banjarmasin nang telah memberikan perhatian penuh kepada bubuhan ustadz wan ustazah di Banjarmasin karena memberikan dana insentif bagi mereka. Kota Banjarmasin ini termasuk kota yang melaksanakan wisuda terbanyak di Provinsi Kalimantan Selatan. Ini patut membanggakan, patut membanggakan jajaran ustadz ustazah yang terus membina generasi-generasi Qurani kita. Kemudian yang patut lagi membanggakan orang-orang tua santri kita yang terus melakukan upaya pembinaan kepada anak-anaknya, sehingga kegiatan TK TP Al-Quran di Kota Banjarmasin ini semakin maju, semakin meningkat, dan insya Allah generasi Qurani, generasi emas Kota Banjarmasin, Kalimantan Selatan akan bisa diwujudkan. Kemudian dalam kesempatan ini juga kami berterima kasih banyak kepada Bapak Wali Kota Banjarmasin beserta seluruh jajaran. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah ditakoni Prima TV, mengucapkan selamat kepada bubuhan santri wan santriwati nang telah diwisuda. Karena kegiatan ini telah menjadi tradisi dalam rangkaian Hari Jadi Banjarmasin tahun 2019. Politisi PKS ini pun mengharapkan 30 tahun sudah TK TP Al-Quran berdiri di Banjarmasin, maka akan terus melahirkan generasi santri wan santriwati nang handal wan agamis dalam membaca wan rajin mengaji Al-Quran. Menurut Ibnu Sina, sebagai bentuk rasa terima kasih kepada bubuhan ustadz wan ustazah nang telah mengabdikan dirinya dalam mengajar bubuhan santri wan santriwati hingga 30 tahun, maka pemerintah kota memberikan tali asih wan penghargaan kepada mereka. Oke, alhamdulillah hari ini dalam rangkaian Hari Jadi Kota Banjarmasin kita melaksanakan wisuda akbar TK TPA, BKPRMI, LPTQ, dan ini menjadi sebuah tradisi dalam hari jadi kita. Dan 2019 ini kita mewisuda 1.327 santri yang sudah dinyatakan lulus, dan itu adalah sebuah kesyukuran bagi kita karena mereka akan menjadi generasi penerus, generasi Al-Quran di Kota Banjarmasin. Dan 30 tahun sudah usia TK TPA di Banjarmasin. Saya kira ini berkembang terus, bukan hanya di Kalimantan Selatan, tapi juga di Indonesia, bahkan sampai ke luar negeri. Oleh karena itu, mudah-mudahan Banjarmasin sebagai cikal bakal lahirnya TK TPA Al-Quran BKPRMI, mudah-mudahan terus setiap tahun menghasilkan kader-kader dan juga alumni-alumni, anak-anak kita, generasi terbaik, generasi Qurani Kota Banjarmasin. Dari 1.327 santri nang diwisuda, di antaranya bubuhan santri sebanyak 566 urang, santriwati sebanyak 595 urang, sedangkan santri dari perwakilan LPTQ sebanyak 89 urang, wan santriwati 77 urang.